Helo pawb, a chroeso i'n ffrwd fyw heno. Dafydd dwi eto o Illumino IT. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni heno. Ag felly, diolch yn fawr iawn hefyd i bawb sydd yn ymuno ni ar yr recordiad yma'n hyn. So heno, da ni'n mynd i edrych ar Sharepoint. So, da ni'n mynd i edrych bach ar Sharepoint neithiwr, ond da ni'n mynd i edrych ar files o fewn Sharepoint. A da ni hefyd yn mynd i edrych ar chydig bach o OneDrive a sut mae OneDrive yn debyg iawn i ddweud y gwir i'r profiad da ni'n cael efo files o fewn Sharepoint ac yn enwedig o fewn safle tîm Sharepoint. Felly mae gennym fi lot i fynd trwyddo fo efo chi heno. Felly dwi am rannu'n sgrin fyma yn sydyn iawn. Felly, rannu hwn. Okay. Dyna ni, reit. So, yn fan hyn. Felly, da ni'n chwilio am Sharepoint yn fan hyn, yn ein portal office, yn fan hyn. Da ni'n mynd i fewn i Sharepoint. Ac dwi am mynd i fewn i yr safle brawf. Da ni wedi bod yn defnyddio yn yr 2 diwrnod dwytha. So, dyma ni yn y safle brawf yna. Ac na ni weld ar y chwith yn fan hyn, mae gennym ni link yma i ddogfennau. Felly mae hein yn llyfrgell dogfennau, maen nhw'n galw nhw. So, ydych chi'n gallu cael mwy nag un llyfrgell dogfennau o fewn safleoedd Sharepoint. Felly, a'n i fewn yn fan hyn i dogfennau. A nid hwnna agor i fyny, rhywbeth sydd yn edrych ella yn weddol gyfarwydd i chi. Felly, fydd yna restr o ddogfennau, enghraifft. Fyddwn ni'n gallu creu ffolderi newydd yn fan hyn. So, os ni'n creu ffolder enghraifft i cyllid, ac wedyn yn symud ymlaen o fyna, da ni'n gallu creu dogfennau Office enghraifft. So, os dwi'n clicio ar creu dogfen Office, wneith o fynd â fi syth i fewn ar-lein i'r dogfen yna. Felly, dwi ddim efo llawer o ddychymyg yn anffodus, felly dyna ni. Ond da chi'n gweld mae hwn yn fersiwn ar-lein o Word, a be da ni'n gallu hefyd gweld ydy bod i fyny fyma ar y chwith yn y top, mae hwn yn cael ei auto-gadw fel da ni'n teipio am bod o ar-lein. Felly dyna ni, mae hwnna wedi cael ei arbed, dwi'n gobeithio. So dwi am gau yr ffenest yna. Dyna ni. A da chi'n gweld syth i ffwrdd, mae'r dogfen yna wedi troi fyny o fewn yr ffolder cyllid i ni. Felly mae'r dogfen yma yn SharePoint rwan, yna'n barod i ni. A wedyn, be dwi am dynnu'ch sylw chi i nesaf, ac o'n i'n deitha chi, dwi am mynd trwy hwn wel sydyn, oherwydd mae yna lot gen i fynd trwyddo fo. So, os dwi'n hofran drost yr ffeil yma, mae yna opsiwn yma i rannu yr ffeil yma efo pobl eraill. Felly, os dwi'n clicio ar hwnna, na ni jyst zoom i fewn rhyw chydig. So, newch chi weld, da ni'n cael sgrin wedyn sydd yn dangos i ni bod ni'n gallu rhannu efo hyn a hyn o bobl. Da ni wedyn yn gallu newid yr opsiynau da ni'n defnyddio. So, dwi am glicio ar yr link yma, ac dwi'n gallu newid hwn. So, dwi am newid hwn i rywun specific. So, dwi am glicio ar rywun specific yn yna. A wedyn dwi'n dweud, dwi ddim eisiau'r person yma gallu newid y ffeil yma. So mae'r ffeil yma efallai efo gwybodaeth sensitif yna fo, ac ella bod fi jyst eisiau'r person yma allu weld y ffeil. So dwi'n gallu hyd yn oed dweud, dwi ddim eisiau iddyn nhw allu newid y ffeil, ond dim jyst hynna, dwi eisiau mynd yn bellach, a dwi eisiau dweud, dwi ddim hyd yn oed am adlu iddyn nhw lawrlwytho'r ffeil yma, dwi jyst am adlu iddyn nhw weld o. So na ni roed hwnna ymlaen hefyd, a wedyn na ni glicio ar apply yn fyny yna. Wedyn dwi jyst am yrru hwn i rywun. Dyna ni. So dwi'n gallu gyrru hwn yn fewnol fel link. Dwi'n gallu gyrru fo i bobl sydd yn y tîm yma'n barod, a jyst i atgoffa nhw bod y ffeil yna iddyn nhw ddefnyddio. Neu dwi'n gallu gyrru fo i bobl sydd ddim yn y tîm, ond maen nhw yn sefydliad i. So fyswn ni'n gallu rhannu chydig o ffeils enghraifft efo pobl sydd ddim cweit yn yr un grŵp a fi, fel hynna. Ond rhywbeth arall dwi'n gallu gwneud hefyd, a mae hyn yn dibynnu ar eich polisïau chi o fewn Microsoft 365 ac o fewn eich sefydliad chi,
Ond mae hi'n bosib rhannu hein efo pobl allanol. Felly, fel ydych chi'n gweld yn fyma, dwi'n rhannu hwn efo rhywun allanol, oherwydd dwi'n defnyddio hwn fel e-bost prawf allanol, ac mae'n dangos fi'n glir bod y person yma tu allan i'n sefydliad i. Felly, mae'n neud i fi feddwl dwywaith o ran diogelwch yr ffeil na, be dwi'n neud efo fo lle. So, dwi yn mynd i yrru hwnna. Dwi'n gallu creu link neu neges o fewn Outlook hefyd, sydd o fyma, ond dwi am just yrru link yna i'r person, a wedyn wneud hwnna yrru link i'r person dwi wedi gyrru fo i, so bod nhw'n gallu cael mynediad i'r ffeil yna, ac yn gallu cydweithio fi arno fo ar yr un pryd. Felly, mae'r gallu rhannu ffeils fel hyn yn rhywbeth da ofnadwy, oherwydd be mae'n golygu ydy bod ni'n gallu gyrru link i rywun, maen nhw'n gallu gweithio ar y ffeil yna wedyn efo ni'n fyw, felly yn hytrach na cael llwyth o e-byst yn mynd yn ôl ag ymlaen ac yn deud, hwn di fersiwn 1, hwn di fersiwn diweddar, hwn di'r fersiwn dwytha, fersiwn cywir, enghraifft. Da ni ddim efo hynna i gyd, da ni gyd yn gweithio ar yr un ffeil, da ni'n gallu tracio'r newidiadau, enghraifft, o fewn Word, a mae hwnna jyst yn gwneud siŵr bod pawb ar yr un tudalen yn llythrenol pan maen nhw'n gweithio ar y ffeils yma. OK, felly yr peth nesaf dwi eisiau dangos i chi, so'r tip nesaf sydyn ydy, mae rhai pobl yn lot gwell gynnyn nhw weithio efo ffeils ar eu cyfrifiadur lleol, neu maen nhw eisiau gweithio ar y ffeils neu enghraifft ar eu bwrdd gwaith nhw, neu mae yna amseroedd hefyd lle hyd yn oed yn y byd modern yma, lle da ni angen gweithio all-lein, a dwi'n gwybod hefyd mae yna lefydd allan yna yn bendant yng Nghymru, lle does na ddim cysylltedd rhyngrwyd da iawn dal. Felly, weithiau mae'n bwysig bod ni'n gallu dod â hein i lawr i'r cyfrifiadur lleol. Rwy'n sut da ni'n neud hynna? So, mwyn dangos hwn i chi, dwi am mynd i dop yr llyfrgell ddogfennau. So, os dwi'n zoomio fewn o fyna, so da chi'n gweld ar y funud, dwi yn yr ffolder cyllid, ond dwi eisiau mynd i'r ffolder dogfennau yn fan hyn. So, dwi'n mynd i dogfennau, a fel da chi'n gweld, mae gen i fi un ffolder yn fyna. Mae gen i fi botwm i fyny yn y top yma, sync, a fysa hwnna'n deud gysoni o bosib, dibynnu pa iaith. Mae eich Microsoft 365 ynddo. So, dwi'n glicio ar sync rwan. A wedyn mae'n mynd i adael fi bod yn sync i'r ffeils. Mae hwn yn gallu bod yn chydig bach yn confusing, oherwydd mae'n mynd i ddeutha fi bod yn mynd i agor OneDrive, a mae o yn defnyddio'r cleient OneDrive mwyn syncio ffeils Sharepoint i'ch cyfrifiadur. Felly mae hwn yn iawn, felly dwi'n gallu clicio ar agor yn fan hyn. OK, a wedyn dwi'n cael neges yn fyma yn y gwylod yn y dde, yn deud bod fi yn syncio yr ffolder yna. OK, felly dwi am fynd rwan i'n Windows Explorer. So dyma ni Windows Explorer lawr yn y gwylod yn fan hyn. Ac os dwi'n edrych o fewn yng nghwmni fi, so hwn di'r top level o'r cwmni ar y cyfrifiadur, newch chi weld bod o wedi, so prawf ti'n byw, dogfennau yn fan hyn, a mae gennym fi'r ffolder gyllid yn fan hyn, a fys ni'n gobeithio bod yr ffeil Word na, dyna ni, which dwi wedi creu yn gynharach, mae hwnna fewn yna. Os dwi'n mynd i fewn i'r ffeil yma, gewch chi weld bod y ffeil efo'r gwybodaeth o'n i wedi rhoi i fewn yn gynharach. Mae'n bosib deud mae hwnna oedd y ffeil, oherwydd mae yna rhywbeth yna sydd yn hollol amlwg. Felly, yn amlwg fi oedd i roi i fewn. Dwi'n rhoi rhywbeth arall i fewn. Yn llythrenol eto. So, dyna ni. A newch chi weld bod hwn wrthi yn y top yn fan hyn yn safio. So, oherwydd bod ar-lein, mae o yn arbed i hun yn automatig. Felly mae hwnna'n deitha ni fyna bod o yn arbed i hun yn automatig. Dwi am gau hwn ar yn bwrdd gwaith, ar yr app bwrdd gwaith y fyna. Rwy'n i ddangos i chi sut mae hwnna'n gweithio, a bod hwnna'n gweithio'n automatig, dwi'n mynd i fewn i'r ffolder gyllid yma. A gewch chi weld, mae hwnna'n deud bod y dogfen i fewn yna. Na i agor hwn ar-lein, rwan. A fel da chi'n gweld, heb i fi orfod wneud dim byd, heb i fi orfod copio fo i len byd, heb i fi hyd yn oed safio, ddweud y gwir, oherwydd oedd o'n safio'n automatig.
mae hwnna yn dangos i fi bod y gwybodaeth o'n i 'di roid i fewn ar yr ap bwrdd gwaith yn yr ffeil yna ar-lein yn barod. Felly mae hynna'n cysoni trwy'r amser yr ddau ffordd. Felly os dwi'n newid rhywbeth yn fan hyn, mae'n mynd i'r ap bwrdd gwaith. Os dwi ddim ffordd arall, mae'n neud y ffordd arall. Reit. Mae hwnna yn le neis i symud ni fewn i OneDrive rwan. Felly oedd hwnna'n olwg sydyn iawn ar Sharepoint, llyfrgell ddogfennau, ffeils a ffolderi o fewn y llyfrgell ddogfennau, a wedyn y gallu i rannu ffeils, y gallu i gysoni ffeils i lawr i'r cyfrifiadur lleol. So na ni ychwanegu llwybr byr i OneDrive, so mae yna opsiwn yma i ni ychwanegu llwybr byr i'r OneDrive, gan ôl mae dyna lle da ni'n mynd rwan. So mae di ychwanegu hwnna, a da ni yn cyllid ar hyn o bryd, so mae di ychwanegu hwnna i ni. Os dwi yn Microsoft 365, y ffordd gorau i fynd i lefydd yn gyflym ydy chwilio am y waffle bob tro yn y top ar y chwith. So, clicio ar hwnna, a ni fewn i'n OneDrive yn fan hyn. Fel ydych chi'n gweld, mae gennym fi yn fan hyn fy ffolder gyllid yn fan hyn fel llwybr byr. So mae be da ni newydd wneud rwan yn deud dwi eisiau ychwanegu'r llwybr byr i OneDrive, mae hwnna newydd ychwanegu hwnna fewn yn fyna. Just gair sydyn am be di'r gwahaniaeth rhwng y OneDrive ag Sharepoint a'r llyfrgell ddogfennau a lle fysych chi'n defnyddio un dros llall. Wel, wnaethon ni sôn am Sharepoint a wnaethon ni sôn am rannu hwnna efo tîm neu grŵp bach lle. Wel, dim yn gorfod bod yn fach, ond tîm neu grŵp, ac yr safle tîm fel rheol yn dydwch adran neu prosiect neu rhywbeth fel yna, pobl specific yn gweithio fe gilydd yn aml, yn agos, ac angen gallu diweddaru dogfennau, diweddaru gwybodaeth yn aml efo'i gilydd. OneDrive, unwaith eto mae'r enw yn mynd â ni at be ydy pwrpas y OneDrive, oherwydd mae'r OneDrive yn rhywbeth i unigolyn o fewn Microsoft 365. Felly mae defnyddiwr yn cael y OneDrive ei hun. Fel rheol dydy pobl eraill ddim efo mynediad i'r OneDrive yna. Felly dogfennau personol, pethau fel cynlluniau datblygu, pethau ydych chi ddim eisiau rannu efo pobl eto enghraifft, so ella drafftio o waith ydych chi'n gweithio arno fo, pethau sydd ddim cweit yn barod i rannu efo pobl eraill. Ond be newch chi weld ar y sgrin yma ydy, mae'r OneDrive, a dyma pam dwi'n dod syth i fewn i hwn o'r agwedd Sharepoint na, mae'r OneDrive mae'n debyg iawn i ddweud y gwir i be oedden ni'n gweld ar y Sharepoint. So mae'n bach yn symlach oherwydd does na ddim gymaint o opsiynau enghraifft ar hyd y top yn fan hyn, a does na ddim gymaint o opsiynau lawr yn y chwith yn fan hyn. Ond be newch chi weld ydy, os dwi'n clicio fewn i folder enghraifft, da ni'n cael rhestr o ffeiliau yn fan hyn. Neu dylai bod ni unrhyw adeg rwan. Dyna ni. Wel, na ni fynd yn ôl i fyna am rwan ta, so dwi'n siŵr yn ni am pam oedd hwnna'n cymryd gymaint amser i lwytho'r ffeils na fyny, ond fel da chi'n gweld, rwan mae gen i'r opsiynau mae gyd sydd yn debyg iawn i be oedden ni'n gweld o fewn Sharepoint, so mae Microsoft yn gwneud lot o waith i drio cadw'r profiad yn gyson, so bod o'n hawdd i fynd o un lle i llall. So os dwi'n clicio ar rannu yr ffeil, yr folder yma enghraifft hyd yn oed, dwi dal yn cael yr un fath o opsiynau ag o'n i'n gael o fewn Sharepoint. A dwi'n gallu deud bod fi ddim eisiau bobl eraill allu newid hwnna, dwi'n gallu rhoi o just i bobl specific enghraifft. So mae i gyd yr opsiynau yna am rannu ffeils o bob peth dal yna, ond efallai efo OneDrive, be fysych chi'n neud i rhannu ffeil efo un person neu rhannu ffeil efo cwpl o bobl, jyst i edrych yn fo cyn i chi ryddhau o ella i bobl eraill. Neu os dwi'n gallu datblygu, os chi'n gallu'n hawdd rhannu fo efo'ch boss er enghraifft. Ag am rwan, ag just y peth dwytha i ddangos yn sydyn ydy, so mae'r OneDrive hefyd, just trwy lwytho'r app OneDrive ag arwyddo fewn iddo fo, mae hwn wedyn ar eich cyfrifiadur hefyd. So mewn ffordd mae'n gweithio yn unio'r un ffordd ag oedd yr cwmni yn fan hyn. A mae'n gadael i chi syncio ffeils rhwng y cyfrifiadur a'r cyfrifiadur lleol.
A dyna cwbl sgyn ni amser am heno yn anffodus, ond ymunwch â ni at y fore a na ni ddod â tip arall Microsoft 365 i chi. A na i just atgoffa chi bod yr wefan, mae hwnna'n mynd ar draws gwylio'r sgrin ar hyn o bryd. Os da chi'n mynd draw i'r wefan, mae gen i fideos yna, mae gen i tips yna. Ag os da chi'n arwyddo fyny i'n rhestr ni, na ni'n neud siŵr bod ni'n gyrru unrhyw gwybodaeth i chi fel hyn, tebyg i'r tips yma enghraifft. Ag na ni'n neud siŵr bod chi'n gwybod pen mae yna beth eraill yn dod allan gyda ni fel rhain, so fel yr 30 awgrym. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno, a gobeithio gweld chi nos fory. Hwyl!